I, Praveen Reddy of SV Engineering Constructions. Recently, we have added 4x4 four-wheel drive with AC cabin backhoe loaders in our fleet. ఈ 4x4 backhoe loaders 3 తీసుకున్నాము. And we are using this machinery in the mining sites for maintenance of the roads and cleaning of the dump truck bodies. Trench leveling kunnu, road leveling kunnu, body cleaning ఉపయోగిస్తున్నా. So the mission has been with cat engine and AC cabin is there and four-wheel drive is there, which will be useful in the mining sites. చేస్తారు సార్ లివర్ బాగానే ఫేర్గా ఉన్నాయి, ఆప్టింగ్ బాగానే ఉన్నాయి, చేసి బటన్ ఇచ్చారు సార్, ఏసీ ఇచ్చి సేఫ్టీగా ఉన్నాయి సార్. And we are very much satisfied with the performance. అంత పెర్ఫార్మెన్స్ సూపర్గా ఉంది, బాగుంది. ఆపరేటర్ కూడా క్యాబిన్ షెడ్ అంతా మంచి సేఫ్టీ అంతా బాగానే ఉంది. పార్ట్స్ డెలివరీ కూడా తొందరగా డిస్పాచ్ చేస్తున్నారు. సర్వీస్ కూడా బాగానే ఉంది. బాగానే ఉన్నాయి సార్. చేస్తున్నారు డీజిల్ యావరేజ్ 4 లీటర్లు ఇస్తుంది సార్. వీఆర్ వెరీ సాటిస్ఫైడ్ సార్ ఈ మిషన్తో మాకు.